Evet çocuklar, bugün kaplumbağa yapacağız. Dikkatli izleyin. Tabii kaplumbağa için yeşil hamur lazım. Başka hamur olursa olmaz. Güzel gözükmez. Kaplumbağanın alt kısmını yaptık. Şimdi üst kısmını yapıyoruz. Hamur açarak. Ve kapatıyoruz. Çok basit aslında. Gördüğünüz gibi. İyice yapıştırın, kopmasın. Kuyruğu bile belli, bakın. Şimdi ağzını yaptık. Aparat yardımıyla. Şimdi üzerindeki işlemeleri yapıyoruz. Şöyle göstereyim ben size. Kuyruğunu biraz daha uzattık. Sıra gözlerinde. Tabii bunun üzerine koyu yeşil de yapabilirsiniz. Renk ayrımı olması için. O size bağlı. Gözlerini yaptık. Mor hamurdan. Evet, kaplumbağamız da bitti. Şöyle göstereyim ben size. Bu kadar. Çok basit. 2,5 dakika sürdü. Çok teşekkürler.